Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak i ngei le maw. Tuni in ah bang thu gen ding hiam cih leh thu tampi tak na na om in ah, tua thute i gen suk ma in ah, ni 9, kha 11, 2025 kum hi. In ah tuni i thugen dingte ahih leh, Tedim ah sangkah naupangte lawmta pawlkhat in ah na vuakgawp hi cih i gen ding a, tua zom ah Zomi galkap i cih ZRA EC lamte in ah mai a bawlte uh test na nei in ah lawhcing mahmah le kilawm hi. Thumna ah Sakai tai sungah SAC te inn lusih khua vakna nei in ah, tua tengah naupang ci diam aw, khangno kum 20 panin ah kum 30 kikal bang limmat phadiak hi cihte ahi zongin, tua ciangin ah a lina ah ZNP party panin ah Pyine Hlutdaw kuang ong lui ding pa in ah thugenna nei cihte ahi zongin, tua ciangin ah Pa Lam Tawng in ah Revival pawlpite i zat dingin ah mawtaw khat pia hi, leisak hi ci ahi zongin ah, tua ciangin ah gamdang a om ahi Kawlgam mite in ah cutin me khia ziahziah ta hi cihte ahi zongin, tua ciang a tawpna i gen nop in ah Thai le Cambodia te gamvai i tegel zong pen nasia takin ah na na kikap gawp uh ahih manin ah themcik khat gensuk ding hi hang. Awle, i thu ah lutsuk in ah gensuk ding hi lehang. Tua ma deuh in ah subscribe khawng pia nai lo na hih khak zenzen le subscribe na na pia inla maw. Tua ciangin ah FB panin ah follow khawng a na pia nai lo na hih khak zenzen le follow na na meksak ve le maw. Awle, i thu khatna lutsuk pah ni. Tedim ah sangnaupangte kivuakgawp ci hi. Ahi hangin ah a video khawng zong muciat ni hangin, tua tengah bang ci hiam cih leh, sangnaupang khempeuh hi lo in ah sangnaupang pawlkhat in khat khawng nih khawng pen vuak cih takah vua hi. Hih pen video khat ah hong koih ing in ah, copyright dan khat mih pian ahih ciangin a lim in ah hih teng lian hong suaksak zo kei ngei maw. Hi in ah a gen uh ciangin ah Tedim khualai kima omte sang a kah nawn lo naupang khangno tangval kum 18 mi khat in ah naupang sangkahte holh thoih in ah tua dan in ah a velhsak hi, a phuaih lai in ah a bangkhatsak hi, a vuaksak gawp hi ci-in ah a gen zong FB khawngah kitawlnga lo hi. Hih tawh kisai in ah ka gen nop themcik om in ah, tua sungah bang om hiam cih leh, Tedim ah 2002 kum, 2003 kum kim in ah Tedim ah thakah tita sang hih khuata panin ah na na kahto hi. In tua laitakin tu hun a tawh tampi tak a kikhai a om dan uh bel kibang nawn het kei in ah, tua lai in ah pen lawm pen a phoihphoih a ki-om in ah, mi khat vel leng a vekvua kihun gai uh cih dan lai maw. Tua dan mah a gilo teng kipawlkhawm pianin a phoihphoih a om in ah, ei khuata pan a paiten la tua dan kithei ngei lo ahih ciangin, ei sang neu zaw khat khawng to leh va bet sawm leng, hih ka lawm, hih ka lawm cih dan a kihun ngeingai in ah, nawngkai mahmah na ciang khat nei in, sang bang pen laihuan zawh lian bang hi leh bel, naisem kim pan a, hua Lawibual Lamzang lam kat dong a beh a kivak ngam lo hi mah hi. Mi kilai muh ding om den, kilai den uh hi mai. Tua hi in ah, ahi hang tu in ah khangthak hun a bel ahih leh kilai muh ding zong tam nawn kei, Tedim ah zong maw. Ahi hangin ah, hia FB ah hong thang kik ahih manin ah, tuma i sangkah lai khawng a thupiangte khawng i lungsim ah kiphawk kik ahih ciangin, tua a gen kik hi hangin ah, Tedim khuakhuk sunga a omte in ah i theih mahmah dingin ah, u le nau sanggam nei mel lo a pilna siamna deih a khuata pan a hong kah, sang pilna hong kah, siamna hong zong thiamthiamte pen na na neu muh pian uh pen poi peuhmah sa ing. In ah kei mahmah zong kah ka hih manin ah mikhual hih pen nuam vet lo. Hong kingaih bawl lo, hong ki-it bawl lo in, it theih ding, ngaih theih ding a om lo hi ding uh veu cin zong kici thei kha mah inteh. Ahi hang kibang vet lo ahi. Tedim ah i va zin leh i mipihte kiang hi a, Mizo gam ah va pai leng zong i mipihte hi a, ahi hang i pau kibang lo ahi ve. Mizo gam khua va pai leng pen ngaih bawl mahmah uh ahi ve. In lengna kitang lo phial khat a om hi. Tedim cianga pen min a inn khawng a khak sitset in, kongkhak zong kihong ngam lo maw, tawh a huangna khawng a kalh sitset in ah, tua dan a hi in ah, ko i kum tawm lai ci ni maw. 2000 kum kim gual khong bang pen bel i gilkial in i dangtak le zong an sim nading bang a kinei ngam lo, a kipai ngam lo, koimah a kisik ngam lo hi mai ei ve. Inah tu hun ciangin ah tua dana Tedim khuapi thupi ciah ei pai in nuam mahmah i pai sang i va kah laitaka hong kisimmawh pian seuhseuh ciang bel nuam khol lo maw. A yang inah tua teng mah panin ah pan kila inah Pasian thupha tawh Tedim khuapi sungah miuh mah veng sungah biakinn gol mahmahte nangawn ah zong lungdamna thute khong zong va gen thei ka hih manin zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua behlap to sawn pak ni. Inah Tedim ah tua danin ah kilai i cih takte i thu hong kizomsuk hi inah tua banga Tedim a omte inah naupangte a phoihphoih a suktuah lai ahi zongin ah i zat vet loh ding, kitot kitup kivelh kisat cih pen tu hun khet mi nawn peuhmah lo ahih manin ah tua khempeuh pen i khawlsan mengmeng theih ding pen thupi mahmah kha ding hi cih hih panin ah thathak khat hong pia nuam ing ei. Nihna ah ZRA EC, ZRA EC lamte inah mai a bawl uh, bom a bawl uh ci mai ni maw. Tua pen test na nei inah tua pen singkung tungah ci diam aw, khih huai tam koih huai tam thei khang ei. A test a puak liantak ciangin ah tua sing pen vei le taka kikhengin puak, puk pai inah a bul bang bel kitam bal kibal kham gawp ahi ve maw. Inah a bawl zong siam mahmah uh hi mai lo dia. Tua dana a bawl thei uh pen pahtak huai mahmah ei. A dang tampi takin bawl leng pen hi thei lo ding. Bang hang hiam cih leh mai cih khong bom cih khong pen hih ciah mah puak ziau hin sing golpipi tua dana kitam kham taktak zo dingin bel idea khat pilna khat pen pa kha ding hi cih pen upmawh huai inah amau zong awng ziahziah inah lungdam mahmah uh hi cih pen kimu thei hi. Thumna ah Sakaitai kimah tu laitaka SAC galkap lamte pen SAM a ci zong om maw. Inah SAC ci leng zong kithei siam gai pian le laih cianga tua sung, Sakaitai sung Kali miuh sung khawngah pen inn lusia a vahna uh om hi ci. Tua hi cianga tua dana vahna pen khangno a na om a le kum 20 pan kum 30 kikalte man inah tua pen bang ci uh hiam cih leh galkapte i pawta ding dana koih inah tua pen kitan thei ci bilbel in teng 30 pan teng 50 kikal tawh kitansak mengmeng uh hi ci inah thu zakna nei hi hang. Tua ahih manin ah hih pen BBC in zong gen inah news tuamtuamte in zong gen ahih manin ah Kawlzang lama om hih KT channel a na en tangtangte inah hih na et uh a kipan inah na na kidawm in, vah suk vah tohna ah hong kidawm mahmah un cih zong tua zong a thakin ah hong vaikhak nuam ing ei. Tua ciangin ah Tedim panin ah Kawlzang lamah Zangkong lamah a pemsuk ci diam aw, a kituahsuk mi tampi tak sim zawh loh phial ding paisuk na hih manun ah tuate in ah vote khia thei ding na hih manun ah vote na piak veve vua leh ZNP vote un ci-in ah video masa kong gen khin a, tu-in ah pine wanzi choh khawng ang sem thei ding ci ni ang cin leh tua ahih manin ah tua in ah thugenna zong hong nei ahih manin ah tua zong kician mahmah in ah pilna ahi zongin ah tua ciangin ah mei lampang ahi zongin tuate lampi lampang ahi zongin sumzonna sipuai lam ahi zongin ah ka masak ding hi, hihte pen ka bultum hi ci-in ah Pa Pau Za Lang in ah thugenna kician tak mah in ah nei hi. Tua ahih manin ah i minam party mah pen vote i piak leh a piak huai pen kha tam maw cih khat hih channel in ah i muhna a genkhia hi hang. A banah bang gen nuam i hiam cih leh Tedim a om ahi Pa Lam Tawngte innkuan in ah Tahan lamah Revival pawlpi te i zat dingin ah mawtaw khat leisak, mawtaw khat pia uh hi cih kiza hi. FB ah zong mu ciat ding hi hang. Pa Lam Tawng i cih pen Tedim a teng hi a, amah pen gam hoih lai bang hi leh company zong nei in ah, tua ciangin ah workshop khawng zong nei in ah, cycle van ahi zong van tampi a zuak hi in ah Lawibual ah om hi. A thunuam mahmah khat ahi hi. In ah Pasian zahtak mahmah ahih manin ah Pasian nasepna, biakinn lamna le na khat peuhpeuh sepna bawlna ah a kihel den leh mah a pang mahmah Pa Lam Tawng hi a, tutung in ah Tahan kim lamah Revival pawlpite zat dingin ah mawtaw khat a piak cih thu ka zak takteh lungdampih mahmah ka hih manin ah tua lungdampihna zong hih panin ah a pulak ka hi hi. Tua ciangin ah Kawlgam vai pen hoih het lo kawmkal ah, kiteelna vaihawmte in la vaihawm, a gelte in la gel veve uh ahih manin ah tua tawh kisai-in gam tuamtuam a om a zin khinte in ah me khiat theihna dingin ah Kawlgam zumte ah va pai uh a, cute in me va khia ngiatngiat ta uh hi cih zong kiza in ah, Singapore ahi zongin, Malaysia ahi zongin, US ahi zongin, mun tuam gam tuam ah te in ah me khia ngekngek uh hi cih pen i thuzak zong a kihawm sawn i hi a, gam tuamtuam a omte in ah ko tua dan thei kei siung e, khiat lam thei kei siung e, a kikhia thei mah maw cih dan bang a om zenzen le a khia nuam na hih khak zenzen vua le na na lihla leu cin cih tua zong hih panin ah a thakin ah a kizasak hi hang. A tawpna dingin ah Thai le Cambodia gamte i buaina themcik khat gen suk pak ni maw. Thai le Cambodia te i buaina pen tuma pek pana buaibuai ngei hi in ah, ahi hang nung deuh mahmah tua panin ah kha le sim leng kha nga kha guk kim pai khin ding khat in ah Pu Donald Trump leitung bup kumpi i nu ahi i pa ahi Pu Trump in ah na na lemtuah hi. Na na lemtuah in ah letmat zong va thuh in ah suai zong va kai uh a, tua suai a kaihna uh ah kikap nawn lo ding, tua dan a lungkim ding cih ahi hi. Ahi hangin ah hun hong paito hong paito in ah Thai galkapte in ah gamgi va velvel uh ahi kha tam. Tua a paina vuah bom va sik kha uh ahih manin ah tua hangin ah Thai kumpi in ah, Cambodia ten pen a gam uh, ka gam uh hong kheng in ah, gamgi hong kheng in ah bom sia in ah ka galkapte uh in ah sik kha hi. Tua ahih manin ah kihona, letmat thuhna pen tu in ah ka paikhiatsan phot uh hi, ci-in ah thu hong tangko hi. Tua khit zawh pen amau pen kigemgem zong hi kha in cin. Tua le Thaite in ah ni 8 ni in ah, December kha ni 8 ni in ah, Cambodia te omna sakhan, galkap sakhanpi khat va kap gawp dan hi tuak ai ve. Tua le a Thaite in zong pen Cambodia pen neu mu in ah, kei zong tala cilnuh ngam khat hi cih dan khat a ngaihsun hi lo dia. Pa tapa hing bang kisai a hi Cambodia te maimai cin va kap ek ai ve, hang mahmah in. Ahi hang a Cambodia ten zong pen maimai sala, kei zong pa tapa kai ve leh, note ciangciang 70 a kihen khawm zong lau keng cih dan pian a ngaihsun pah hi dih ven. Amau zong pen galvan hoih penpen lamte mah hong zangkhia pah in ah Russia te bawl hi in ah, tua Russia te bawl BM ci-in ah, BM-21 ci-in ah, tua pen 21 te a hoih mahmah, galvan leng zong a hat mahmah, a zang mahmah te hi in ah, tuate lengsak pah vingveng ai ve. Lengsak pah vingveng in ah, a utna peuh a leng bang hen cih dan hi lo. Sawmna nei a a leng hi in ah, sawmna nei a a lensak uh hi in. Thaite a dinga siatna lianpi va puak phei ve. Ka van gik lua peuhmah in ah ci-in ah vantung laizang pana a van khesuk mawk in, lawmte dia do zawh ding tapang na hi peuhmah lo ahih cianga buai cih taka buai in ah khat in ah, gam le lei a dingin ah nuntakna pia, tua ciang nih pen zato lamah manlang takin a kipapah vingveng hi ci uh hi. Tua ahih manin ah hih Thai le Cambodia te zong pen kilem thei zel buang samuai teh hong kilem leh uthuai hi. Tua ahih kei leh pen min pen bangci ding hiam cih leh mite in ah sumbawlna in zang ding hi. Gentehna in ah Cambodia te in ah Thai lamah galvan lei lei ding ai ve. Tua hong khawl theih kei vua leh drone, Kawlgam dan mah drone lamah lut kik ding, drone tawh kidodo ding in ah gamgi kim teng pen a sising om om lel ding. Tua pen Russia ten sum tampipi na ngah ding. Tua ciangah Thailand lamten zong Sente kiang maw, US te kiang maw ah galvan na lei ziahziah leuleu ding ai ve. Tua hi ciangah lawmte in ah sumbawlna hih gam nih zang lel ding hi. Tua banah ei Thai tawh nesat kima omte bang, Kawlgam galkapten a do uh takteh Sianpi ne kim khawng bang Thai gamah na tai zel uh hi in ah. Tua hi ciah Thai gam zong tua dan buai mawk leh mipite tai nading om lo ahih ciangah maw. Tuate Thai gam khawng panin ah a vui a tang bang a la a om bang hi zenzen lehang tuate zong buai lawh mahmah tuam ding ahih manin ah ei Kawlgam a dingin zong poi tuam mahmah kha ding cih zong kimu thei. Bang hang hiam cih leh galvan a kisam tam leng Sen ah i la ahi zong a Thaiten zong deih hen la Kawlgam in zong deih leng mate i heh i thangpaih bel hehna thangpaihna hi a i do theih nadinga galvan galhiam i neih kei leh kimawk do thei tuan lo maw taw. Tua khempeuh pen min ei heh mahmahna pen sumzonna hong na na zang na hi gige ahi ve. Ei heh mahmahna pen min sumzonna hong na zang gige na hi mawk in. Leitung pen a paizia deihtakin ngaihsun lehang na khempeuh sumzonna a kizang vive hi pian mai, Pasian thu lam lo buang maw. Pasian thu lo limlim pen sumzonna kizang hi mai inah, na khempeuh pen pawl hauhna, member hauhna, phuaisi hauhna, na khempeuh pen sumzonna vive na hi gai mawk ai ve. Tua cianga thau bawlten zong, thautang bawlten zong a kido om kei leh, amau i sipuazi piat ding hi. Tua khat hi mawk in. Tua cianga Cambodia le Thailand te zong pen hong kiho theih diu pen deihsak hang. Tua hi kei le pen amau zong a si tam tektek le kiho lem, a tawpna kiho lem mang kul veve. A nu a pa uh ahi zong a it mahmah uh a si khin ahi zonga kiho nawn vet lo ding cih bang thei lo. Amau a langlamte lungkim ken, ei lungkim kei thapai leng a tawpna kido a kithah ngekngek, kithah ngekngek, khang bangzah kithat ding. Tua hin a tawpna nuam tuan lo ding cia. Kiho ni ei pai vo guai cih mah hi dingin a tua ding veve mi sih ma kiho lel ding, tua pen amau bang pen kei bang deihsak mahmah ing maw. A hiang ei channel khawng amau theih phak bel hi peuhmah kiak in. Ahi zongin ah i channel a ente a dingin ah a thupi in ah khat peuhpeuh ah, vai khat peuhpeuh ah hehna thangpaihna i neih ciang ahi zongin ah tua tak ciangin ah a tawpna pen kilemna mang kul veve ding ahi teh ci a, a mukhol siam dingin ah a gen nuam hi hang ei. Awle, Tedim vaite zongin, ZRA vaite zongin ah, tua ciangin ah Sakai Tai vai a te kidop ding vai zongin ah, ZNP vaite zongin, Pa Lamtawngte i mawtaw piakkhiatnate zongin ah, tua ciang gamdang a me kikhia cihte zongin ah, Thai le Cambodia gam vaite, tuate tomno cik khat a gen suk pak hi hang ei leh, a tawp dong nong etsak manin ah nakpi takin lungdam ei le maw.